you know, 'cause also this very dark man fellow has, he's always, you know, notoriously saying things, sometimes true, sometimes not. So I was like, I think people know this guy is notorious. I don't think anybody's really going to believe this. All right. First of all, Falz sister, we have already said we are going to court. But this one be say you don dey go on podcast, dey call me names, dey chase clout. The first time for your write-up, you call me ridiculous fellow. Now, you don dey call me notorious. You understand? Very dark man is notorious. First of all, before I even talk, go far. Who are you in everything? You understand? And secondly, sir, before you downplay me, you understand? Without your father, who are you? Without your father, I don't even remember your name. That's why I call you Falz sister. I don't know who you be without this thing. I didn't even know your father had a daughter before this. So when you dey call me ridiculous, dey call me notorious, you better watch your mouth. We already said we are going to court. We already said we are going to court. Let's go to court. Why are you going everywhere? You dey claim say clout chaser, and na you dey go use my name take dey chase clout. Do you understand? Madam, don't act as if very dark man woke up in the morning and just call names. You understand? Na the name wey dey for audio na I call. Na the name wey dey audio I call. As una don decide say, okay, una wan leave who call una name for inside where they commit atrocities, and una wan come for me wey be soft spot. No wahala. I got no problem with that, fam. Do you understand? You dey talk, everybody dey talk, this thing, no, see, na law una be. Na lawyers una be, una no be God. I don talk am before. I say, give or take 6 months. You wan hold me pass 6 months? You no go pass like that. Make I dey shake. I'm an Edo man. I will not shake for you now. You dey come dey talk. If they leave me and you for inside that court, I go even win you. Because you no even feel, you no even sabi talk. I don't want to insult you. But don't call me names. He's a ridiculous fellow. Now you don add notorious on top. You people should go and check the meaning of these words. Go and check the meaning of these words. If your people can represent themselves, which one be all this one wey you dey go jump up and down dey do? You don see opportunity. The daughter that nobody ever knew existed. If na so they jump, jump, jump. When your guy man talk say Mr. Yakubu and Mashebi fraudster, you no talk that one saying refer to the man as fraudster. You no talk that one. This why they call name now. When no be me originate the name now, na problem. After what he has done for Nigeria, what has he done? You understand? What has he done? I can bring out everything I've done. EndSARS. I went for EndSARS. They nearly caught me. Do you understand? I fight. I stand for front of that Berger Bridge like this. I fight. When those boys come break people car glass, I jump down. You understand? I do am because I be patriotic citizen, no be because of say anybody know me. Do you understand? You open your mouth, dey talk to me, dey call me ridiculous and notorious. Don't let me curse you. But this is just the final and last warning. If you go on any podcast, just leave my name. If you want to talk about me, talk about me. Don't add names to it. Notorious, ridiculous. Stop it. Falz sister. Like I said, I don't know your name and I don't ever want to know your name. If you get personal beef with it, it's obvious. E be like say I don call out one of your friends before wey dey do bad thing. E dey possible now. I don call out, maybe I don call out one of your friend wey collect person money before, e dey pain you, because all of una, na the beef una get for me be that. Una, we people want to be able to do things and nobody will talk. Madam, this will be the final and last warning. If you go on anywhere again and call my name, you no go like wetin go comot for my mouth. I will not warn you again. Don't play. Else, I swear to God, you gonna learn and you will learn the hard way. Let's see in court. Rubbish. Guys, see, if person talk now, they'll come say like, "Oh, why you talk like this? Why you talk like that?" Imagine now, una dey claim say VDM defame una character. Every time you come outside, come dey lele. But now, yesterday, if you dey follow us for this matter, me, I dey drop am the way e dey come o. Because this very matter, the way e come take dey now, e be like dem dey look for wetin VDM wan do and wetin e wan talk. Okay, yesterday VDM come outside even let dem know say this matter we see for court. Yes, the way this guy sister, wetin dem dey call am, Felani abi wetin be im name, I no care to know. So e come tell am say dem go meet in court. VDM come say problem no dey. But now you come come outside today now, come dey defame VDM character, come dey dey insult am like that. Okay, what of say na VDM dey do all those things now wey una dey do? But shey una go change am? Sometimes I wonder, people go dey feel like una don get money, una dey get the connection, like something wey una dey do, e no be bad, right? Something wey una dey do, e no dey defame anybody character, right? Now person, somebody wey e no get money, na him you dey defame una own. It's good o, because if no be say the way our country take dey, if na this Western world wey we dey so, they no care whether you get the money, you no get the money. If you get the money, na your cup of tea. E no be anybody business. Law is law. Whether you do, see, law wey if you do, na you get the money. If you like, get even na earth, say you get the money, you get everything. They no send your papa. As you wrong, na you wrong. If na the poor person wey no even get anything, say na so the law still dey work. But una Nigeria, law go dey work for some people body, no dey work for some people body. Na the way that Nigeria country be. If not, you see all those things wey dey happen today for no dey happen. Never. Abeg, guys, I no just know, I no wan just talk too much for this very video. Drop a comment under this comment section what you guys think, because I drop a video yesterday, somebody comment say if na me VDM dey do this kind thing, so if whether me go like am. I see comment like that, but I no wan just reply, because you know why? Sometimes so many of una no really know wetin dey happen. So na we dey bring the update dey come for una, so e no be problem anyway. Because somehow I don see say VDM don run for this matter, because na dem dey look for VDM. So because at the end of the day, na Bobrisky cause problem for this. I no see since how many days now wey this matter take dey ground, they never drag Bobrisky. They never tell Bobrisky say, "Come and talk like this." So Bobrisky come and clear our name comot for there. They never mention Bobrisky. Every time they dey VDM, VDM this, VDM that, because they feel say na dem go fit cover the VDM mouth. Anyway, thank you all so much for being here. Don't forget to like this video, share, drop a comment under this comment section. See you all guys in our next update. This one na the update wey come outside. Na be this one. So I don't know what you guys think. Anyway, bye.